Pada tanggal 16 Juni 1948, pembajakan pesawat komersial pertama terjadi pada Cathay Pacific Airways. Beberapa pembajak direkrut untuk membajak pesawat yang berisi 27 penumpang, yang salah satu dari mereka adalah seorang pebisnis kaya dari Cina. Dan para pembajak tersebut menyandra mereka demi sejumlah tebusan. Kemudian pihak kepolisian Makau dikerahkan untuk bergegas dan membebaskan sandera, sekaligus meringkus para pembajak. Dan sempat terjadi baku tembak dalam insiden tersebut. Meskipun akhirnya para pembajak berhasil diringkus oleh pihak kepolisian, peristiwa ini mengakibatkan tewasnya seorang pilot pesawat akibat tertembak dalam insiden itu.